Joto no dibo kaham tini kisa life haimani omon kisa namo sanan musungo tini kaisa fungai sri kaisa news ma nai belai no bakha Sakha te miani chini bukuk khoroksa je rongpra sopra khaijak mani buni bosongbai amon ti belai no bakha yok mani ang tongmalia amon bagai norong kisa kok share khainan bagai laibama phakya जोंनाय di chini hawa tongoino जों tini justice maya जों rongpre sopre khaijagoi tongo bujagoi tongo tini khoroksa bo doctor job khlai tongo bo tini justice maya ba ama haike bujagoi tongo sakni hawa tongoino nung tini doctor khai tongai se bujagoi tongo kai khana te khoroksa doctor bujen tam guarantee tong te khoroksa engineer bujen tam guarantee tong te khoroksa minister bujen tam guarantee tong oma hai khlai जों tini sal thagya जों tini oma hai जों tini khlai jagai tongo awon bagai जों joto krak mangnai जों joto thancha mangnai musungo chini leaders rongno chini MLA minister rongno naro strongly tang himale narong logi जों tongo जों bar kwbangma tongo tini जों joto lukurok budriwi namo phan krak ya farka nong tani phan kwbangma tongo awon bagai no phana no use ma khlainai chini borok no protect khain bagai chini borok no justice nan bagai amon bagai जों joto thancha manglainai tini oma haikle chini doctor bujak man nugui जों joto sarati prani chini borok जों khama nangnai je party fan nang khlai tongdi chini ti prasa जों tin thancha nya hangke जों te bufru ngnai amon bagai no chini borom ganang minister member kumar jomati no hambai mario tini nung oma haike thangai chini doctor no naiman bagai tai oma khaklayo nin bising tina जों justice manan hinai tang himalen nung khorsa chini tiprasa hamkrai ni khorsa mantri chongjak borom ganang minister no omono जों koinai je dakti no action na janang thung o culprit rong no arrest khaina nung thung chini Dr. Subendra Debbarma justice manan yang thung te oma haklai no जों lukur bo ma bujilainai जों tung jodi chini netar kok sai tonga जों bon kok ma sarlainai tang himale जों bono board rui neta samri pakhya amsiki chini pai thangya tang himale chini joto phan borong thania farjak o phan number use khai nang thung tang himale khoroksa MLA ni phan bai khoroksa public ni phan belai ni phelayo tang himale borok khoroksa constitution post no hol khlai tongo amon bagai जों chini leader songma bo जों ma koinai tang himale tini ruling party wo 18 jona MLA tongo te opposition no khorokni tongo abon bagai je 18 jona je ruling party tongnai borok bo boni ruling party ni phan use khaina nang thung te khorokni MLA tongnai opposition no borok force khaina nang thung tung jodi chini leader ok ঠিক মতে সামং খায়াঙ্গি তং হাঙ্গাই তে চিনি পাবলিক র বাহাইনা जों joto जों चिन leaders no logirilnai jahate chini borok jephurbana protect khlaijang nang thung jephurbana chai khlaiji tong justice manan ning thung tini chini borom ganang minister member kumar jomatia thangai nai ma hai te kubun leaders ogbo te kubun MLA rogbo nor bo haikane khorang tisadi tang himale buini hani borok ngangai eba buini bosongni borok ngangai khoroksa borongni bosongni jesa borok phana bujagai tonghai tokjagi tonghai borok ampre phayo tini borok no justice marne hin borok khorang kaplagai tisau oma hakino chin leaders sobo tisana nang thung chin leaders na amon koina musungu norok tawana di norok jingbai palbai bodri nok tini MLA samjak noni logi hazar borok logi tongo norok nong pawni use khlai di chini public ni bagai tanga himale tini chini khoroksa doctor bujaka tini takok Suben Debbarma khana te khorsa doctor bujagai mano soni te khorsa engineer bujagai mano soni te khorsa professor bujagai mano oma haklai ching sal thaya ke bujagai dong mano tumung jodi tini omonati action na jagi hangkai abon bagai norok kok sana ning thung chini takung justice man ning thung chung oma haklai no chung thanja khlai chung krangai chung khorang mati salainai amsungno tei jotono chini leaders on haina hai koinai je MLA tongnai rok
बाद बाकी चिनी बरं बनang member kumar joma tin bade bo te ko leader songai bo haiken khorang tisadi kaplai khedi khorang kaplai khlai jahate o immediately action a we chini takhung justice na ning thung tei miao chini khoroksa buku rom phrajang mani eba bo hanang pinang khlai jamune omo bo dakti no kerong ni bisingti justice jana ning thung